السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama nde namna ikao ndo mwonao usiku wa leo inu, ngasi harumwa e page ya 5 sur 5 ya Fumbuni. Ngari hadisiu ndasi na mwana Mfumbuni, mwana wahe Ngazidja, mwana ikao ye muwatwin, ikao ngwanilio e masiwa, ngwanilio o wana pia. Apvo nge tonton watru mze Ali Hamadi, ikao halo mdjini Fumbuni, rikao mpara leo usiku wa leo inu yadje yarihadisize mbapvi heze mashuruu ikao ndo raishia yalo nayo, na neze fikra ikao ndo yalo nizo za usaha yasaidie o wana wa Komori kamili. Haizo pia usiku wa leo rimpare pvanu, rimpara pvanu, ridje rimshiye, rimwishiye zo ikao ndo yadjoka urambia. Na ne mavuna ikao ndo ani yadjoka udja nayo usiku wa leo inu, izo ikao ndo yaziparisa hosoni mwa eze mbio ikao ndo yazendao. Apvo nge leo inu kapvatsi darasa. Sha usiku wa leo inu ani mahadisi ya mwana wa ntsi na mwana wa ntsi, ikao wakaudja mpareni pvanu usiku wa leo inu, wadje waonese ukaya pvanu ani mwanadamu kayatsoka halala bahi, sha ngena afkar, ngena fikira zindji ikao ngenizo, ikao ze ndrongoo izo, ani ngaziwanao, na utowa ze taabu zaho wa Komori. Apvo nge mwananyasi, she tonton watru, mdjomba hatru, mzuki watru, ikao ngamumwonao le dzina likaziwa yapvo, nyontsi pia ngamsomao. Apvo nge usiku wa leo inu rimpara nimkaribisha pvanu, yadje yaronese mbapvi ze fikira zahe association ikao ndo yalo niyo, na neze mbio ikao ndo yazendao, na neze faida ikao ndo wa Komori wadjoka uzihundra. Yapvo tsidjo handza haina mndru ikao nge pvanu, insha Allah, e message inu ya haraka ya ibehe, ya ipartage, ya paro wananya pia, ba ngaridjo ukana usiku wa leo inu, ngaridjo uishiya mavuna ikao haina mwana Mkomori ngu yalindio, no usiku wa leo inu, insha Allah, ntoto watru ngudjo dja yareleze ndro. Jauharia Abdullahi, harimia mze Ali Mwinyi Asumani, roho ndjema, no wandru ikao ndo mlao pia, Fauzia na mharake mpartage, insha Allah, ba ye darasa leo, ani umuhimu wa leo usiku wa leo inu, ngaridjo uishiya mfaida zindji. Apvo nge ngaridjo ubulia dakika, zuki watru, ntoto watru, ulaulie e djamaa ikao ndo ilo pvanu, wahudungao, haukaya wakantsi, wadje wahuishiye usiku wa leo inu, baada wandjia harumwa ye chaîne ya fundi Mustafa, harumwa ye barnamaji ya fundi Mustafa ikao nguipvitso, harumwa ye 5 sur 5, apvo nge usiku wa leo wontsi pia, wadjoka utsaha wadje wahuishilie eze fikira ikao ndo wazibala udja pvanu, sha kabla izo pia, ngaridjo hulindia, ngaridjo hulinika dakika ntsanu au mbili, ulaulie wa Komori, wahudungao, insha Allah, ngaridjo randise e barnamaji yahatru. Ewa, marahaba mendji, fundi watru mtukufu. Zandani ndo tuwa ze ntosa za kiislamu zahatru, ikao zo faradhwi hatru dju. Eze baraka ikao ndo ziruombao, ikao assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanama wa damu, wanama wa Komori, wanama maislamu, izo ra kaudjari djerisa mbeleo, izo ndrongoo ikao zontsi pia randzi harumwa ye dini, randzi harumwa ye unaswara, yo pia nge baliao uhayati wa mwanadamu hunu ulemenguni. Apvo nge apvo tsikandza nimnikeni ze ntosa izo, randzi erdje rendelee usoni ha kwezi. Marahaba. Ngiyapvo Hamadi, namna ikao ndo wazonesa apvo, wavumbua le dzina laho. ridjohandza urambiye e barnamaji ikao ndo waibali udja pvanu usiku wa leo inu, ili o wana wa Komori wadjo uhundrana na furaha harumwa emiyo yahawo. Apvo nge ridjohandza e barnamaji ikao ndo waibali udja unise pvanu usiku wa leo inu, ridjo udjuwa he namna ikao ndo ridjoka undjia harumwa e masail, ridjoka utsaha ridje rihuzise yo, insha Allah. Apvo nge ngariulindiyao urambiye ze barnamaji ikao ndo wahandza ani wazibali udja ridje rihadisi usiku wa leo inu, sino wa Komori pia, insha Allah. Marhaba. Watukufu ikao ndo mridungao yapvo. Ntsosa na salamu hama mredje kado ya pvili tsena yo baraka. Dju lahanyu nono na maesha mendji. Ndo ukaya e barnamaji yahangu ya leo inu manuhudhurisha pvanu. Ndo udja nimwambiyeni ukaya mimi mwananyanyu, zuki wanyu, mdjomba hanyu, mo mdjini Fumbuni na Unkasi. Ngamumwambiyoni ha ubinadamu, ha kiislamu. Ndo ukaya wandru hondjuwa heli dzina la Citron. Naam. Sha ela zalwa nilo parwa Mze Hamadi Ali. Haizo kwezi. Le shama lahatru lapangi harumwa mdji wa Marseille. Ikao le shama ilo lo parwa ADEPEC. Eshimanga yo hambwa ukaya Association pour le développement écologique et la préservation de l'environnement des Comores. Eki Komori hatru yo hambwa kungumanyo mbadilisho ihatwarisha o wanadamu, na ne maendeleo harumwa e arudhi, naam, ne harumwa e jabali kamili. Haizo kwezi. Yapvo ibali yadjiri mazindji. Parce que environnement, c'est un mot vaste. Ikao yo nyindji hakuu. Écologie, yo kedjuhenda pvatsina ya environnement. Nano ka environnement yo kedjuhenda pvatsina écologie. Mana écologie ibaliya ihifadhwi o unono wa mwanadamu, yaenshi, yale ndro, yatrawe mabwade, yatrawe le vushebi, yatrawe zidjiro ajali zindji, harumwa e arudhi. Omo, e environnement yo ibaliya le arudhi. Ndo mlo nayi, ndo ze ulatsa ze pesticides zitrilwao, ze engrais chimiques. Nana ukaya no ubatwalifu ya ubinadamu. Nda ila yambwao ukana environnement humain. Parce que waya hamwa monao hele wanadamu watwaleni hao, wadégradeha. Enamna ikao, kapvatsi malezi, kapvatsi mastehi, kapvatsi shahula shema, kapvatsi wandru watrawa harumwa ze ndziya zontsi pia, na iyo ndasima humain, nde rashinda, radjitowa harumwa ze ndziya izo, rihundrao ne madhwara yontsi pia. Apvo nge iyo nde le shama lafanyishiha pvanu, le shama ilo, ngiyo harumwa ze département, e hazi ikao nde yafanyishiha, ifanya randzi le 5 mai de 2018. Ikao après Covid, de 2 ans et demi. Kapvadja ndo djuwa ufanyiha ndrongo, apvaha ndo pvapangiha ndrongo, mwaha djana, ifanya isaidie o wana, ikao ndo wahatwalihao harumwa mdji wa Marseille, ikao ngamzidjuwao nyontsi pia, zihatwari zaho wana warantsiwa, hasibabu nde zihayasa, o wana warantsiwa, hasibabu nde malezi, watsoyahundra, hasibabu nde maidhwa ya lazimu wanikiwayo, nana omdjuo ye kabila yahawo, watrawa, ngwandao harumwa ndziya zindrwadjina. Halafu riwono masulaha ya urenga o wana wawo. Mwaha djana rirandisa, rifanya ndrongo remise de récompense, ya uwaferesheya, wonesa ka ngwahana communauté. Pvanu wana wanu, eka kwadjaona communauté, basi wowo kwadjaparo shindo djoka wo wandru wa pvwadzima. Mweshele pvanu, makati hatru raka Komori, rakana wa baba hatru, waka uribali handa shioni, basi yo nda ridjulana harumwa le pvala shio lila, ridjulana kana wasi wandru wa mdji mra mdzima, ridjulana kasi wandru wa mdji mdzima, rikauwesheleya heli ya kuhatru, kapvatsi mndru akautseza mwananya adabu. Redjo dahoni mndru akaustehi, akaudjuwa. Izo apvaha, kazitsi, he namna ikao, ridjibaliya usisi, ho malahoni, kadhalika, harumwa ukana emarengwe. Ba mfano, kapvatsi mbaba paro subutu ambe kubalo mwana, yende tengweni. Kapvatsi mdzadze, ya udjoka namba, kana zo kazirendwa wo mbaba, awo zuki wao, fanya kwezi. Ndrongo izo zilawa, sha ngasi harumwa bonjour, enda hula, kapvatsi ndrongo ikao, zendelea harumwa malezi yao. Apvo nge apvo tsikandza nonesa, harumwa matwalifu ikao ndo radisa. Randzi mwaha djana rafanya, na unu mwaha ngarifanyao le 9 septembre, ngarinikao wana mabambu, hunu, irenge mazama yontsi pia. Apvaha, wa Moroni ngwaifanyao le 2 septembre, wadjiviwa ne fikira ikao ADP kaitowa. Na ntsi ngwatowao. Wafanyao le bambu iyo, hau sensibiliser o wana. Hau wa encadrer harumwa e communauté, wadjuwe e communauté yahatru. Watsabuhe nasi, rike wandzani wawo, ndo ridjo shinda, riwaikeze, e namna ikao, omwendo wahatru wa kikomori. Naam. Marahaba mendji, e maelezo ikao ndo rayaparisa pvanu apvaha inu. Yapvo ngarudjo ukaya, e miongoni mwa ze faida ikao ndo ridjo uka uzihundra, nda la malezi yaho wana. Nde malezi yaho wana, ikao o wana, hama nde namna wonesa ukana, wendji warantsiwa, ngwadjendao. Yapvo iyo miongoni mwa ze ndrongoo ikao mzidjushiliya, mziwaniliya, ngamziwaniliyao. Hayizo pia, apvo ndo tsoka ngaridjo ndjia mbapvi apvaha inu. Eze faida zinu, baada mwaonesa eze ndrongoo zinu, ye ngapvo parihaniyo faida, baada mwazandisa. Uka ngaridjo ukaya malezi, yo ndrongoo muhimu harumwa o binadamu kamili. Ukaya malezi harumwa haina mwanadamu yo muhimu. Handani ngaridjo ukana e malezi yanu kabla raudja kaundjia harumwa ze ndrongoo izo, ba pvanu ridja risome, ridja wadunga wasome, wadjuwe kabla raudja kaundjia harumwa ndrongoo zindrwadjina, sha ndo utsodjuwa ukaya malezi yanu muhimu usoni mwa wana. Haukika ngamwonao ze ndrongoo ikao ndo zidjiriwo, o wana ikao ndo walashewa, o wana ikao ndo wadjendao, o wana ikao wani kwatsurongoziwa no wazaya o ishiliya. Hayizo pia, ikao ladhimu, ngarisomisao wadzadze hatru, raudja kaundjia harumwa ze ndrongoo izo, ngariusomisao, au kasa usa uziberele, ani uzirenge, ukaya e tarbiya inu ngetsawa parihanihe uthibitifu harumwa ila roho yahe mwana, na ndo humtia akida, harumwa, ani akida yahe dini ya Mwenyezi Mungu, na ndo humtia ukaya yadjuwe le kalima la tauhidi, na ndo le kalima la la ilaha illa Allah. Wendji ngwazayao, wendji ngwalelao, sha ngaridjo ukana iyo hazi ndziro, wallah. Iyo hazi ndziro, hazi ya ani ulela. Kapvatsi mba hindru ndziro hama ulezi. Na mdzadze, na mbaba, wakati ngwarenga wakati wahao pia wandza walele wana. Sha ngapvo parihaniho shetwani, shetwani ngufanyo hazi. E shetwani ulo duniani ndopvi, ndeze haya hama nde namna uzonesa. Yaani ndeze shtighalati ikao zindrwadjina za mbali na mbali, mashuhuli na kadha. Ila ngesababishao e mwana hafubu yala malezi ya ola mdzadze. Na ikao ladhimu, baada mdzadze yasanikwe baraka ila, yanikwe neema ila, yanikwe mna mwana ola, sha yastahamili yalele mwana wahe. Uka ila nde faida yahe yadjo kaihundra hunu duniani, ila nde faida ikao ila yadjo kaihundra maudu siku ya kiyama. Apvo nge watsawa parihanihe, wani akida idjo uthibitiwa harumwa omuo wahe mwana wakati ikao nge mnaidjana mtiti. Na ndo humthibitisha le kalima la la ilaha illa Allah. Na umonesa tsena e maana yahayo. Kutsushinda. Sha ngapvo mabalaziyo. Ngapvo mahala ikao e mwana woyi, ikao ladhimu yapvehwa, yasomesiwa. Wendji kwatsuzifanya, sha e shizungu yuhudi wakao, ndo wadjo hafiliya, wahule mikoba neze, wapvehe. Apvo nge, miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo muhimu harumwa malezi, ndo ukaya, ola udjoka ulola, ani udjoka ulela ola mwana, ngetsahao yalazimishe ola mna mwana, ha ila ibada randzi wakati ikao yalo mtiti. Pvanu mwana mtiti ngudjo humsomesa ila ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udo mnike akida ila, udo mwambia kapvatsi Mwenyezi Mungu yastahiki abudulwa itso Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udo msomesa udjo kana pvanu ngapvo mndro, ngapvo mbepvo, o mndro namna kadha, e mbepvo namna kadha. Izo pia ikao ladhimu, haina mwanadamu pia yake djuma usomesiwa. Baada pvo waparihanihe hindru mndru kana ziraati hubbi taati. Ngapvatsa waparihanihe, ani waparihanihe mia wa nyandzo wahe ila twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mumziliye haina ndrongoo ikao ngazidjo wenda kinyume na ola mnaidjana mtiti. Na ndo wakati udjoka waho, baada ulona harumwa ze telefoni zaho, ngawe ne mahadisi yaho, owana ngwao pvala, sha utsambe kana mroho, msozanyo pvontse, mwende mwatsabuhe nda nyi wandru kadha, Ntso wadjuwa ze kebu zahao, yala ngamwendo mwawaminyiliye zila tarbiya zahao. Yo nde mana kwa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya ukaya, مروا أولادكم بالصلاة. Namuamrishe owana hanyu harumwa ila swala, وهم أبناء سبع سنين, na ndo wakati walona hindri, walona maha mfukare. واضربوهم عليها, muwareme hasibabu nde swala ila, وهم أبناء 10, eka ngwao wana wa maha 10. وفرقوا بينهم في المضاجع, mwafarikishe baina hao no wanashe hao harumwa zilalo, wakati ula baada wasati maha 10, sha kuna kutike tsina dura walaze no wanashe hao pvwadzima. Apvo nge, izo pia, ndo humnika mahaba, wala wana, ndo udja ila mahaba, na ila tsumu, wonese wasomese emana ye tsumu inu. Na ila malezi ikao ladhimu wadjuhe nao wakati wahe mwezi wa Ramadhwani. Izo pia malezi ikao ladhimu riyaparise, riyasomise owana hatru wali wakati ikao ndo walo wana zidjana. Apvaha wana wasa warantsiwa, wenda hata wasi watamizi maha 14, 15. Ngwao pvondze, wakati walo pvondze, mdzadze ngwandzo, ani, uwaredjeze dingoni, pvala ndo wakati mdzadze aregreteo, eba pvanu mdjoka ufanya namna hindri, ndjoka ushinda récupérer wana hangu. Wana hangu baye wasa wanshindi, wadungu mabeya mayi, wala ngwahuzao, wala ngwanwao, wala ngwafanya ndrongo zitso ndizo, wala ngwasukao zitswa, wala ngwafanya tabia zindji ikao ngwazifanyishao bo ntoto hatru. Izo ndrongo izo pia, ladhimu baada mwasa mwarengeze ndrongo zinu, sha mtsuzorenga ukana ngaridungao yala malezi ya kizungu, baba ni malezi ya kizungu, yao ngyo différent ni malezi ya kiislamu. Akwe malezi ya kizungu, ngodjo walelo wana hao, ka utsende hula, utsende hula, sha ze twabia mbi, za hwenda harumwa ze la plage wa mwidja, za ufanya ze nyikumbi, za ufanya ndrongo zitso ndizo zindji, izo pia kwatsina djani izo. Na yao nde malezi ya kiislamu, ndo uzie mwana ze twabia izo. Watsido suka, watsido bwani bule mabadja, watsido bule ziungo zahao, watsido na ndrongo zindji, watsende harumwa ze, izo pia nde malezi ya kiislamu. Apvo nge, owana, ikao kamdja wazia na kabula. Randzu wakati walo watiti. Mwawanike akida ya uislamu, basi wana wao ngwadjo humshindani. Haizo pia watukufu, rikaandza rionese mbapvi, madama handjia mbapvi, tsishia pvwandjia, harumwa ye malezi ikao yo miongoni mwa ze ndrongo ikao ngwao wano nizo. Baada mwasa wandjia ngasi harumwa ye environnement ya hunu Farantsa. Yapvo ye Farantsa, ngapvo ye malezi yahao, walelao wana hao, pvatsu sisi ngasina yahatru, ikao ladhimu rilele wana hatru. Ngwadjo ushinda warenge mbapvi ya kifarantsa, sha wo windji, ngaribaki sina wo malahoni. Na riwanike akida ya uislamu. Na riwanike ye malezi ya uislamu. Ba wallahi, wakati mdjo huna mavuna. Wendji wadzadze hatru ikao wakati rilo no hunu apvaha inu. Ngwa regreteo baanda wana hao wasa wadjitowa, kwatsuishia, ngwarongoziwao, kwatsuelewa. Wadjihundru harumwa ndzia ikao ngizo za khatwari, ndzia za ufana ukana mmo. Ndzia ikao mwanadamu haina udjo waona nguwanalo. Wala ndo wakati mdzadze ya regreteo, baada yaka wanazidjana watiti, yaka waladhimu, yawarindintse, ani yawasamize, yawadungise ne dini, sha wakati ula ngwarentsi, ili ze haya sasa yadjo hundra nafasi, ili mahadisi ya harumwa ze telefoni, yadjo hundra liberté, baanda wana wasa waroho pvondze, wadunge mabeya mayi, wala wadunge maafrika, wala wadunge warabu, wala wadunge zila pia, baanda apvo wakati wadjwandza waredjeze, kwatsushinda wa Paris. Apvo nge zinu pia, toto hatru, zidjo handza, ze ndrongo zinu, wakati ikao, msamwa bakana nga mwana aoneze twabia zinu. Sha mtsudo renga zeta malezi ya kizungu bayi, she malezi yahe uislamu, ladhimu risaidiane, ye namna ikao ndo ridjoka ushinda rihundre pvahanu, wana hatru ndo walela, ndo watunda, ndo wadjuwa hali, epvanu ngwasomao, epvanu akida hao nge, ani ngwaonio, epvanu namnadje, haizo pia watukufu. Na mfikiri kana tsirongowa zindji. Na izo miongoni mwa ze ndrongo ikao, mdzadze ikao ladhimu uzingare e mwana waho. Na wakati ikao ndo udjoka humlela bo mdzadze. Ngetsa ufanye ihtimamu harumwa uwaha zila ziungo zahe mwana. Yaani kula kaudja mndre metaloshi. Sha nge hutadjiyao ola mwana yahundre mbaraha mbapvi wakati. Umbaliye wende harumwa ze ntsabuho, yatsabuhe neno wananya. Uwakati harumwa ze mipira, umbaliye wende uredjeyi. Sha utsumvuriza ili niyende basi. Yinu ngarimsomesa unu ntsi pia bo wadzadze, e malezi ya namna ya uislamu yako ladhimu ikaye. Sha utsirenge mwana waho, mulo na maha 5, maha 10, umshilile hele namna inu. Mbaliye, Izo pia, ngezidjo usababishe mwana, haina wakati udjo muamrisha ndrongo, udjo humwambia ndrongo ngodjo ishiya. Na ndo wakati udjo mlazimisha, namba iza ntsabuho, mtsabuse, mbaliye hwenda harumwa sport, mredjeze, wakati ule mwana asa ngu upariya, upariya niho, umbaliye wende harumwa mbapvi hanu yadjo enda yaele, yadjibiwe, sha tsi pvanu wa msadjadja. Nana zo ndizo. Apvo nge, tsi kabla la nedja kasi timizi, apvo ngamdjo hubuliya, insha Allah, harumwa izo ikao ndo nazamba apvo, eka ngapvo mbamba ndrongo, ngapvo mbamba ndrongo ikao nge lula nao, harumwa izo ikao ndo mlo nizo, osoni mwa owana wahe Komori, ngodjo rambia mbapvi, zuki watru, mtoto watru, Mze Hamadi Ali. Ewa, marahaba, marahaba ustadh, nemna nuhamba yavoyo, toka mdjuwa ukana harumwa malezi yo, ngiyo harumwa dini, nana izo rambao pvanu, ukao izo ngizo harumwa dini, pvanu ngasi harumwa ulanga, no ulanga uwo, Mwenyezi Mungu ndiye yaumba. Na mana haumbu, hadja no wanadamu. Ngaridja o wanadamu, wadje warenge madhehabi yaonesa ukaya ngapvo zinyama, ngapvo binadamu. Naam. Harumwa filozofi ya kiislamu, ngeonesa ukaya mwanadamu, yapvo yeye, tafauti na inyama. Mana inyama yetsi sawa na mwanadamu. Mwanadamu Mwenyezi Mungu hamhantsi ya usitirifu. Na ashinde ajihifadhwi. Na baadhwi za zinyama wo kwashindi ujihifadhwi, eka kwadja hifadhilwa. Apvo yo ndrongo mbili tafauti. Mwenyezi Mungu hatsunguwa wanadamu hawanika akili. Watunge hindru shi, watunge na hindru shema. Sha kapvatsi mbuzi ya paro kantsi yatunga hindru. Yapvo yo nde tafauti yaonesa hamana ya ubinadamu. Yapvo ngari naridjilekesize, hau ridjimenye. Yapvo wakati udja, ngamwona wezi djiro pia, hangizo matsoni hanyu. Harumwa wana, wafumwao. Ngapvwatsi ngoro hondani wakati mbaba unge yapvo hano pvondze hafumwa. Ngamwona ngapvwaswalizao pvala halafu, wareze communauté zontsi pia. Basi ye mwa Mkomori, hata ndo dja pvala hambwa kao siwa hafumwa, kadja paro shindwa hundra mawaidha, ya hima, yatowa mawaidha, ya usikitifu, ne zidjiro harumwa wana. Naam. Alama ya saya sena nitowa exemple. Juzi pvapviliwa wana wararu hadzima. Hunu mdjini Marseille. Basi wana wawo wende watrilwa hola morgue, baho majirani no wandru wa mdji no mdjini hawo no wandru wa Ngazidja, wadzadze wa Ngazidja, no wababa wa Ngazidja, kwadjaona le kafa lila laho wana wararu wa Komori, sha warambe wende wazine hayasa, watraze djuba wende harumwa ze maulida. Hata ye mfumbili wamba ka ngondo wendo wahose, wambe ngwandro wadzihe, ye mfumne, wale wa mtote, watowa na wale utera wahima amba Allahu Akbar, watsina mawaidha ya wonesa kana usikitifu hatru. Aibu kuu ya mndru Isilamu, yawono wana wala mndru yazaya, yalela, yawono wala wahenda, yadjinikao nafasi ya hayasa. Karidjamba ritsilole. Karidjamba ukana ritsisome shizungu. Karidjamba ukana ritsahe ze faida zahatru. Donc, e association yo kedjadja irekebeshe e sharia shahe mzungu hawe sha kidini. Ngedungao omweshi wa kibinadamu. No ndo uhifadhwi wanadamu watsile hindru sha sumu hafu. Ndo uhifadhwi mwanadamu yatsitsonge bahari he ya imrenge. Ndo uhifadhwi mwanadamu yatsitrinwa sumu harumwa shahula, yende yaziwalo imwangamiza. Iyo ndo radjo handza harumwa emidji jimli. Hama ndo mdji wa Ikoni, hama ndo mdji wa Tsaweni, hama ndo mdji wa Hahaya, hama ndo mdji wa Fomboni Mwali, hama ndo mdji kao, wasa warenga initiative yahe fikira yinu, wadja wafanya partenariat nasi, randzi Bretagne, randzi hata udja Atlantique ya Nantes, na Paris yapvo. Wazirenge. Sha tsi ukaya leo ze hayasa za umenyo wana na siasa idja iundriya ukaya haina mwana yahundra bac. Basi pvanu yahundra bac pvo ntsi tu pvanu, mbaba yangu tsondja harumwa siasa, no hiliye mwana tsisome hazi ya manufaa yeri yambe kende ake directeur Komori. Yo malezi mayi, Wabahatisha wahundru doctorat, bahi ngwasumwamba utsende. Habaki pvanu, mpaka yende yake président, hau yende yake ministre. Yao malezi mayi, yo tsi développement ya ntsi, yo tsi maendeleo yaho wana, ikao wadjo kope yano watrende, na risane, rike hazi, wadzima sontsi, ruwane mbwana inu, parce que iyo ndo muhimu, na ngamfikiri kami ndjasoma Kur'ani, sha nyi mafundi kwezi, ngamfikiri kana, ambiwa kana mndru ya mudhi yeshe ipvandre shatsi shinu, ndo, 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 ashihifadhwi, eka ngu amini Mnyezi Mungu. Mana ndapvo ridjo kauredjei sontsi. Ele wo ngasi harumwa she pvandru sha ntsi, karitsu amini pvala ridjo kahwenda. Hau karitsu lekeza pvala ridjo kahwenda. Enga rilekezo ndapvi, hau ngaritungao ndapvi, kwezi fundi ngodjo swamihe katsi rongoa nayi, upande wa ki. Harumwa falsafa iyo, parce que izo pia ridjo kaulinda, nde mafundi nyinyi mureleze, e mana ya environnement, ili wandru washinde warambuwe. Parce que pvanu ngasi uduni, hususwan nde zisiwa zatru wandru kaura la Komori. Kutsiona mndru ya la Komori yadja pvanu, yakubalika pvanu hadja manga. Sha ye hidja nguko mzungu hane mzungu. Nguko juge, hana wala procureur, ulo tribunal ya hunu. Zo ndrongoo pia nguzidjuo. Kadhalika, wadjo amba kana nde Komori. Wenda Komori ngutso amba kaza nuro ntelele. Harotso wana wangamia pia. Yapvo Mnyezi Mungu narihafadhwi, rihundre subira, rielekeze mavuna randiso yahundra ne mikataba raifanya. Rindzo ribale nda Komori, murisaidie nyontsi pia. Ba pvanu, siasa yo uhisa, inu sawa na uhayati. Uhayati mwanadamu, wohenda uhisa. Mndru wensha tandeza, eka mndru katsina empreinte ndjema, ya hazi harumwa ulemengu, yapvo katsi wenshi. Kudjafanya malezi mema na mwanaho, nge kubako tarehi haho dju, hata mwiso. Bafikiri ya une mwanaho, samba ula nde mwanahe mwidzi. Ula nde mwanahe mraru. Masikini ula kola mbaba hakana mbaye akaula yakadja kaangalie mwana. Sha e mwana nge prison, e mwana nge hula. Na pvo wewe ngondo harumwa haya sango pva gauni. Ha? La mpempempe na utonga 50, na 50 euros na 100 euros. Pvaye mbaba ngotso djuba. Ha? Ulembeza ze djoho. Ha? Ne miharuma. Na pvale mwana ngondo prison. Wo tsi ndo uhayati wahatru. Pvanu, kabla raudja kautimizi, tsikandza niuzi ni ndjimba pvi yapvo, uka pvanu waridungao, wao ngwatsaho wahundre faida nyindji. Waridungao, wao wandru ikao wadjwandza waleze wana, walele wana hawo. Na pvanu mdzadze kana tsuka ushinda alele mwana wahe, na mbaba ikao ladhimu yasaidie ula mdrumshe. Mbaba ngwendo hafiliane ze batani zahe, wadzadze wakana wana walo dahoni hula, wahafilisha hata kwatsu ngwafanyao. Na pvanu izo ngaridjokana ngapvo wadzadze walo pvanu. Ikao wallahi wadjohandza wana hawo walele. Sha ngudjokana mbaba, ngapvo wababa ikao hata wana, wallahi. Wallahi l'adhim, amlapvo pvanu. Waka mdzadze mdzima, mdzadze ya paro nipara nambia. Basi mdzadze uwo haza wana sita, na mdrume. E mdrume uwo akauyenshi daho, yaani, nyumba ndzima ye naye. Bahi anambia ukaya, kapvatsi mwana mdzima ulona mba relation na mbabahe. Na pvanu mbaba woyi nge, yaani ngena dauru nkuu holela e mwana. Basi anambia ukaya, kapvatsi namna inga uyo ndzima, pvwalo mna mwana, yalona mna relation na mbabahe. Au ka mbaba ihidja udahoni, pvala kana urongowa, kana ukana djanu wana, sha ndo tsuka yale, yalale nde zahe. La hawla wala quwwata illa billah. Na pvanu zinu, miongoni mwa ze ndrongoo za hatwari. Na pvanu, place ya owana hatru harumwa Usilamu, inu hata Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala arambia bo mbaba, bo mdzadze. Ewe, angalia ulele wanaho. Na pvanu kapvatsi mwanadamu udjoka udja ulele. Yaani, eka ngawe na mdrumshe, Mnyezi Mngu ahurizukia wana, angalia ukentsi ulele wanaho. Uwasomise dini, uwanike akida inu. Ba inu ndrongoo ndziro ndo kiasi utosha. E Mnyezi Mngu amba hindri. Amba, يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru ikao ndo mwaamini Mnyezi Mngu. قوا أنفسكم وأهليكم, na mwane ne zinafusi za mwezi hanyu. Nano, na muhime, mwane, yaani, mwane ne zinafusi za mwezi hanyu. وأهليكم, nano wandru za, yaani, wandru washe hanyu, no wana hanyu. نارا, mdjipvuwe. Yaani, na mdjipvuwe zinafusi za mwezi hanyu, nano wana hanyu, ne ze famiyi za, no mdro wa jahannama. Ye ngudjo mdro wa jahannama wo hindri, وقودها الناس والحجارة. Basi ezi zinga zidjoka uvuzo mdro uwo, wo wanadamu na mawe. عليها ملائكة. Harumwa iho ngapvo malaika, غلاظ شداد, ikao wendza itriso, wendza nvu, wendza itriso ndo ndo, ikao لا يعصون الله, kwadja paro asi Mwenyezi Mungu, ما أمرهم, izo ikao nde yawaamrisha, ويفعلون ما يؤمرون. Wotso yuka djuma ufanya izo ikao ndo walazim, ani waamrishiwazo. Apvo nge mbaba, ngawe dhwamana, ngawe masulu ze ndrongoo zinu. He namna mwa e mwana wo yadjoka hwenda nayi, basi ngawe dhwamana ngudjo uzisiwazo maudu siku ya kiyama. Yo nde mana ndo aka قوا أنفسكم، أي علموا, na muwasomese. Hayi muwajuze ho mndro wa jahannama unu. Na ndo wasomesa wake harumwa twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ne mtrume wahahe. Na msomese ze nafusi za mwoza hanyu tsena, harumwa ila twaa. Iye nani zila kauli ya kaula dhimu, zihime ze nafusi za mwoza hanyu zilele. Hayizo pia watukufu, ngamwishiya ukaya malezi yao nga umuhimu. Hata mwenye Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia harumwa hadisi. Hamba ukana كلكم راع, nyontsi pia nyi watunzi. وكلكم مسؤول عن رعيته. Na nyontsi pia, hena mndru nge mtunzi wahe raiya wahe. He raiya wahe, ndo katsi ndo wana handani handani. Eka tsi nde mdrumshe, eka tsi nde mdrume. Nyontsi pia, nyi watunzi, hena mndru mtunzi harumwa ola raiya wahe. Imamu ye raiya. Harumwa wala ikao ndo waswalizao ne wabaliya. ومسؤول, ye masuliya, عن رعيته, harumwa wala ikao ndo mtunzao. Nde namna iyo, hena mwanadamu nge mtunzi harumwa ndru zahe. Na mdrumshe nge mtunzi ho dahoni hahe, ne mdrume wahe, ne mdrume wahe nge masuli harumwa malezi yahe, zontsi pia ngazidjuwa watukufu. Apvo nge narentsi zihayasa zindji zinu, rangalo wana bado rudjo uvuka. Na izo pia, mtoto watru, baanda raonesa izo ukaya lazimu mdzadze yahime, baba nunga pvo wadzadze wadjo handza walele wana wao, sha wende hata washindiha, hasibabu nda zila taabu wahundra nao na usoni mwa wandru wahao, wawataabishao, yani wa faiblesse wa hakuu, kwatsushinda wahundra wakati wa ushinda wafikiri namna ya ulelezo wana wanu. Yawe handani handani ngaritrende urongoze wala wananyasi wandru waume, ba wao ndo walo muhimu ndo ndo, ba hata Mwenyezi Mungu hamba ukana, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Wao ndo riwatrende riwarongoze randzi. Uka wao ndo wadjo ushinda washangaze mwana yatsende mahala ikao wangamifu. Wao ndo wadjo ushinda wasaidiye mdrumshe walele o wana. Sha eka wao warantsi, ngapvo ikao ngwawafunguwa wende zao, hata masurufu ya wana kwatsorejea. Wao tsi ndo wadjo lele wana wao. Apvo nge wala wadzadze ikao ngwaono wana warantsi, waritsi walaumu, mana ngamdjo kana wadjo handza, sha kwatsushinda hala zila mashaka na zila taabu ikao ndo wazundao. Apvo nge zinu pia, rika handza ridjuwe ukaya baanda waronesa ze ndrongoo zinu pia, wamba ukana izo ndizo mwana nizo nde maesha, nane zila faida. Ngarandzao tsena ridjuwe harumwa ze ndrongoo zinu. E pvanu ze ndrongoo zinu, ngamzifanyao hasibabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ngamzifanyao ani ha faida za nafsia, ngamdjo ushinda mtapale, mzitsahe, mzihundre, baanda, aka pvanu ngaridjuwao wendji walo ne ze ndrongoo zinu. Wamba ukana ngawena association yo parents ya pvala ndini. Na miongoni mwa ze association ze faida zahazo, ngaridjuwa ukana miongoni mwa ze faida za association, ndo ushinda mndru yatunde wala wandru ikao ngwao harumwa taabu, harumwa mashaka, wala wandru ikao ngwao harumwa usikini, ngwao harumwa ndrongoo ikao ngwao harumwa taabu ndo ndo kesa utosha. Apvo nge, rikandza ridjuwe mbapvi, eze ndrongoo zinu, baanda wazirenga, harumwa ila association yaho inu, ikao ndo iwana na eze ndrongoo zinu. E malezi yaho wana, nane ze taabu ikao ndo zipariana ho midjini, no mirani, urambia uka leo uka antswa nati, maudu ngudjo uka ukanda hupvini, usha ngudjo uka uka hunu Marseille, na izo pia ndeze faida za mwana mkomori, ili yake harumwa amani, ili yake harumwa stara. Ili djo handza uronese mbapvi, ngeze faida zinu ikao ndo ziparihaniao, zinu ngapvo faida ikao nguzikusudio, ikao ngudjo uka uzihundra ha nafsia, au ngapvo faida ikao, ze faida ngudjo uka uzihundra, zinu za ho wana Komori pia, re midji yahatru kamili, au kana ngetsao pvwake waadilifu handani handani. Waadilifu ngetsao pariani. Ngapvo, ewa, ngudjo uka, hunalika, ma, nje. Marhaba. عدد كبير من الجمعيات الخيرية. Ngapvo hisabu shindji za eza association zinu. التي تنتشر في جميع أنحاء العالم. Ikao zisambali harumwa ulemengu kamili. وكثير ما يتم ذكرها في العديد من البرامج fusionner. Na wendji, ngaruwaonao harumwa ze programme za télévision, apvaha nde ze réseaux sociaux, ngaziparihani yawo, ena mndru kutsuko dja pvala, amba ngamina jamuiya, ngamina association, ngamina djau, ngamina djau. Izo pia ngaridjao, kabla ramba ukanga, pvanu eka undjia harumwa, usoni mwa fundi Mustafa, yapvo ngapvandzao, haina ndrongo pia, ngudjo uzisiwazo. Tsidjo shangaya, ba inu barnamaji ikao wendji wadjuka uishiliye. Marhaba. Apvo pia, rikahandza ridjuwe ukaya eze ndrongo zinu, baanda wendji ngwadjiyao harumwa ze ndrongo zinu, harumwa ukaya wendji kwatsungu dja pvala, ngatsungu na mafundi wa sawa, ngatsuamba le mafundi wa wandjia wambo ukaya ngasina association zindji djau na djau, na ngaridjuwao ze taratibu ikao ndo wazifanyao, ze mali za wandru ikao ndo wazirengao, wazinyanganyao, wazifanya udjao. Ezinu pia, wewe, baanda wandjia harumwa eze ndrongo zinu, ngodjo shinda uwanene ze ndrongo izo, ani, neze taratibu izi ikao ndo ziparihani yao, hauka pvanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurangaliyo, ngwandzo uadilifu. Haina mwanadamu ikao ndo udjuka undjia pvanu, sha ngutsaho uke, handani handani pvwake uadilifu. Mwanadamu yake mwadilifu yadjuwe ukana kapvatsi partialité, ukana leo, tsihundre faida inu, ngamwipveho fungu libahi. Yapvo eka upve ufanya heno ngodjizo, yapvo ukhini. Hauka wao ntsi pia wana wa Komori. Emidji yahatru pia yo wana wa Komori. Yapvo haina faida ikao ndo udjoka uiparisa, ketsuandza wani wadjishe mahala udzima. Sha ngetsaho uka haina mwana Mkomori pvanu yadjokaya, ze faida zizo zimparise. Apvo ngarikahandza, ani ndje mbapvi yapvo, harumwa ze ndrongo izo, ena mna ikao ndo mfikiriyo. Ukaya ze musaada zinu, inu ngezi utadjao ema muhtajina. Tsi bari mndru eneze ze khairi baina hao ntsi pia. وقد يتمكن القائمون على هذا الجمعيات من تقديم أكبر ممكن. Na izo ngedjo mkinishiha wananuka uwahimi harumwa ze association izo, wakadimishe wendji wa ndrongo ikao, misaada mindji usoni mwa wandru wao. Sha, utsidjuwazo ukana ngapvo wasaya, ngwa profitio, ili wahundre ani faida za kinafsiya. Na izo nde ndrongo ikao sisi ngaridjo wana nizo. Sisi udjibiwa, eke mwanadamu adjitolea ha sababu Mwenyezi Mungu. Ngufanye ze ndrongo zinu ha sababu Mwenyezi Mungu. Karina ukubali mwanadamu itso ka yontsi, yatso djambe ukana ngamfanyo djau, na baada ngapvo ndrongo ikao ngazendo kinyume no Usilamu, ngazendo kinyume ne namna sharia sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarihantsizia. Haizo pia mtukufu, rikahandza uridjibu harumwa upande uwo, ukaya, epvanu ize mali zinu, au ze faida ikao ndo zitsaho zinu. Zinu ngapvo mahala spécial ikao mzikaza matso, mkaza matso ka ngarifanyao ili rifaidishe mdji kadha, au rifaidishe mwanadamu kadha, au rifaidishe masiwa kamili. Au risaidie wandru ikao ngwataabihao, riwasaidie harumwa malezi, riwasaidie harumwa ufukarau. Apvo ngaridjo handza e masuala yanu, urionese hambapvi hambapvi, insha Allah. Ewa, marahaba mendji, ustadh, sha ngodjo nisongesa ndedje mbapvi ntiti dingoni, hale suala ikao, lahe malezi, yatsuka i compléter, ha ikao yona mifano mindji ngedjiriyo harumwa ntsi ya Farantsa. Naam. Hama ndo wana hatru, mana rika harumwa upande waho wana, apvo ngaridjo randji harumwa ze tanafu zahe association. Apvo nge apvo ngamtrendo nitimizie apvo upande wahe wana hatru. Parce que ngamwona uka wana wa Komori ka wenda wafanya maha 20. Naam. Wafanya maha 20 ya misomo. Wala warandzi Komori, randzi école primaire, hata wadje lycée, hata wadje université, hata wadje en Afrique. Waswalitishiwa wadja pvanu. Harumwa maha 20 ya misomo. Na tabu wakahula mdzadze ulo pvanu. Yadja pvanu katsura ndrazi yaonesa mwana. Yambe ukaya, lazimu continuer msomo waho, uke bien. Wandrezeze, watsaze ndrazi, wandjia mahala wa lazimu. Hau waruzisa. Sha ngwaswalito wana wala mbe kana kairi ulolwa, reme ukumbi, yahundre faida kinafsia yahe, hamenye maesha yahe maha 20 naya, yahe mwana wola, we mwana wola yasahadaliha, ne Ulaya, haono kana pvala ze ndrongo zahe, ne maesha yahe yadiwaza. Ridjwandzo wandru wa mana wao. Nyi mafundi, mkena utaratibisha, na uonesa kao ngapvo dhulmifu windji upvira harumwa wana Komori, hayo sawasawa ne mwana wa mrantso dahoni, ya roho pvondze ya huzawe ye mtoto, yende atrilwa prison. Nde mdru yasome misomo yahe yadja pvanu, wadja warenga mdru mme, yatsulingana naye, hau warenga mdru mme wamsamiza, bari kudjo kamdra kartasi, yamwentsizo wana, yamrentsiza to mwiso yadjihundre harumwa ze foyer, riziwonao hunu Marseille. Kao ze foyer zidjaya. Bavu na bavu, radjaona randzi pétrole, hata hudja limini, hata hudja Canebière. Mimi dhati ngamzitoleo ushahidi, ngamziono. Ngamparwa mimi tsende tant que président wahe association de la DPEC. Ho mshiliano wahangu nda mi no wandru djuzisa. Ezi nufikiri ndri. Donc, e communauté ketsushinda yadjitsanganya. Ninde zo ndrongoo ikao ziripvisa. Ngaziritabishao. Na mdjuhe nyontsi pia murisaidia harumwa ye association inu, rundze mshindzi, ya ushinda ridjilekeze. Ba inu kena uparo waswili, eka kidjahimiliwa. Ni wadjohimilia ndanyi. Sha Jean Paul na Fernandez, kana hudja yasaidie Komori, harumwa ye communauté yahe Farantsa. Utsodjo amba kana na mretsenda kentsi isolé. Ba ngodjo angalia na assistance sociale. Izo nde zadjiri pvanu, Wakomori watsandza waelewe, no wastaarabu ikao ndo wadja pvanu watsandza waeleze, ezi taabu zikao ndo zipara Wakomori. Rika wapvili harumwa ye communauté hunu Marseille, ba hapvasi nde rabalo utsungo kutsushe communauté comorienne. Hunu heli wandru wadjikazao hunu Marseille, ngamsubutu nuhambie, ngiyo nul. Iyo nde ze ndrongoo ikao nde zipvirao, harumwa wana, hata idje harumwa maesha hatru sontsi. Bon, yapvo pvahali yo nakandza nimdjeze mbapvi yo, mana zamba onda uka ngami hadhwiri, ngamziwono, nde ze mbwana riziwanao. Ngamredjei harumwa ele suala ikao, harumwa ze faida, ka enu faida ya kinafsia, au enu faida yahe le shama. Ngamdjokana pvafanywa mazama mendji. Maha mindji. Ramo wami ya association ya villageoise, nana association communale, nana association des îles, zifanyishiha pvanu. Wala ngwafanya, ufanya fwaye, wala fanya ndjia, muharibati mwindji. Ngarizidjuwao. Sha ilo tsi hama nde le shama. Shama tsi shama. Ngapvo shama la ufanya kano immatriculewa harumwa ye préfecture ya Bavu. Yapvo iyo, ngandzo Wakomori wadwele wanu. Yapvo iyo, yo tsi sawa na association ikao ngiyo informatisée dans tous les départements, idjulwao ne gouvernement français. Kana ngapvo registre kofanyiwa harumwa ye ministère de l'Intérieur. Le shama la Komori la handani la ndjia nde ADEPEC. Randzi o mdji wa Komori pvanu hata idjo nde leo. Yo nde le shama lilio yapvo la ndjia harumwa réchauffement climatique. Nda inu rambao ndo ngwamba le COP 21. Randzi en 2015. Le kungumanyo lahe dunia. Ishirini na, kandjadiwaza 27 pvala, hau na nne yatsanganyiha Paris. Yadja kaufanya le kungumanyo lahe COP 21. C'était en 2015. En 2018, ye ADEPEC izalihaniha Marseille. Ifaa kwa le fikira iyo, idungu ze ndzia hata wa registre mahalani pia. Hata harumwa Union Européenne, harumwa Fondation Corsaire, yo pvondze harumwa Pacifique, rindjia. Haizo, ripve hama ngasina wananyasi, walona wa wana uze mbwana, hama mze wahatru, Mbaye Saad, commissaire wa ADEPEC nge iyo. Nge hama Ibrahim Abdallah, wo mdjini Fumbuni, wa ADEPEC ngwa wana uze mbwana izo. Ngapvo Darwesh Kasim, wo mdjini Ikoni ngwa wana uze mbwana izo. Hairi djerikaze, mwana madame Sule, ikapvo uwo tsena, uwo ngu wana uze mbwana, harumwa mdji, harumwa she isiwa sha Mwali. Yontsi pia rihantsi ze tarehi zontsi pia. Na zaki, hama nge yapvo leo. Ngasi Paris, ngasi Bretagne, ngasi Marseille. Yapvo ngasi, zitsofanyisa, zila faida za wandru waparao mapesa, hama ndina mna wazilongwa yapvo, hausa faida za kinafsia zahao. Ngapvo règlement intérieur ikao ngiyo en surveillance de l'Union européenne, ne la mairie, ne conseil général, ne régional. Ikao ngarilindao rifanye congrès. Ba she leo pvapviri fitina la kalapvira. La wana wa Komori ha faida zahao za kinafsia. Wakotsaha wazifanye watria fitina yenda to msizoni, ye ambassade ha remarque ka inu hindru za kweli. Wandru wao wadjihundru waredjei dingoni. She mbwana ngariwanao, nana ngariwombao kana ene wakati kao. Ze ndrongoo zinu ridjofanya ushao. Pvanu hondra 2024, ngasina programme zindji zidjo urongola le 9 septembre, harumwa o, yahe remise, harumwa mdji wa Marseille, kao, eze média zontsi pia. Harumwa média 15. Wazipvahara, waziwakili. Ngwazitrangazao, waonese e faida yahatru jimlifu. Parce que yo ambilwa intérêt général, sha tsi intérêt personnel. Apvo nge leo ngasina 54 communes harimwa e Komori, 54 mairies. Izo ruwe randzo ruwane, ne zidjiriyo, wone zadjiriyo mdjini hatru, Fumbuni. Ye bahari, ngamwona we zipvirao harimwa mdji wa hatru. Wakati wa hali, wa Sufa Hamidi, ngamzeshelewa hama ndapvaha, rikana ya Nyambeni na Inani, rerwa miri ridjarishe miri lo préfecture tadjo ndeleo. O terrain de basket, riwala no l'hôpital, ngiyo yapvo, iyo faida raihundra. Apvo nge leo, ngarandzo rizidishe harimwa emidji yontsi pia, riwane ne réchauffement climatique. Ba ngamwonao, kapvatsi bavu utsowona emiri yontsi pia ikao wadzindzana. Ngaritafadhwaliyo ne madhwamana ya Komori, warambuwe, ba usiku rawona kana ze engrais zikao tsi napvo zishemeza harimwa ze média. Ndo, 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 pvwadja ye appareil, idjo ndo tunda ze engrais za sumu, zakao tsi lwa kango wono wayi wa saladi, ngwe hama tsi otili, wani watili. Nge kauzwa ila pesticide, ikao tsi lwa harimwa e volovolo. Bahi ni enda hula ya uredjeyi, mtsudja na mbaya ya zimbana, na urosiwa na zizontsi pia nde pesticide zakao tsi lwa. Rishemeza ta zifu. Ngono tomate nguka, nguko hama yembe. Volovolo. Wanadamu kwatsudjuzisa. Nizo wandru wakawala hale. Inde mbola nde bio. Ngaredjezao eza kihale mndru atsi hadalihe. Ba wo mwiso karitswandze mazamu yahatru yakaye Tanzanie, karitswandza yakaye Tananarive, karitswandza yake Maurice. Samahani. Haizo kwezi. Wotsi udjufumuo. Wotsi ujinga. Eka mndru hadjipva, hadjipréserve ye santé yahe, kadhalika upréserve ye environnement. Yo nde maana mdru ADEPEC, Association pour le Développement Écologique et la Préservation de l'Environnement aux Comores. Kao ngariwombao wananyasi, kao wa La Réunion, no wa Bushi, watsaha rishandje, mana kwatsudjuwa urenga dzina, ngwandzo wafanye Fondation écologique et la préservation de l'environnement de l'océan Indien, notamment Comores. Karidja kubaliana ya Abraha. Paka rifanye zitrendwa, zidjwendesa ndro, rike na zile vert. Ezile zahatru, ike verte, ye miri yahatru, iredjeyi, zike vert, zitsokane zindzano. Mwanama, mwanama fundi, ntsudjuwa ukaya, ngapvo zahamba zindji, sha ngodjo kana, eze ndrongoo, kedja ni permettre nambewa, mana, nde harumwa wakati mwindji. Apvo ngele atsikandza urenge pvapvo mrongozi kanga masuala na saya. Marhaba. Marahaba mendji, ele jawabu ikao ndo waridjibu, ukaya ezi ndizo mkomori yandzao. Mkomori ngwandzo pvanu wake waadilifu. Mkomori nguhutadjio, yaani, pvahanu ikao, ye roho yahe ngidjo ka harumwa umakinifu. Ukaya, ngaridjo ukana pvanu tsi ndawe basi, tsi nde wabuwa shama shinu, hama nde namna uzonesa kana unité nde randzi hale, zama zindji zipviri, ngapvo ikao ngwarao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngapvo ikao kwatsura Mwenyezi Mungu. Halafu ze nafasi zinu ngazidjiriwo, halafu windji na rondokesa utosha. Haizo pia, tsikahandza madama wamba ukana utania hausaidia emkomori. Na pvanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haripvenushia ye namna pia za usaidia haina mwanadamu inga uyontsi. Yeye nde hariamrisha risaidie wataabihao. Hariamrisha rangalie walo walemevu. Apvo nge haizo pia, nde mana ka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harumwa aya zindji, yo uonesa uadilifu. Uadilifu ngetsaho waparihani. Haina wakati wadjo uparihani uadilifu, basi e marunda yuka mendji. Sho haina wakati wadjo upariha ani udhulumifu. Na itso ndizo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yetsu ndo dhalilisha wanadamu wala, iwarenda tsi hindru. Ngarizionao wakati kaudo lonuo. Ngapvo wanadamu ikao ngwadjini uko kari ngwaona sheo, ngwaona daraja, ngwaona ukadha, na pvala wanadamu ngwatsungo wadhalilisha, we walapviza, harumwa wakaza zifumbo, na zitso ndizo, sha madama zila faida za kinafsia ngazindjiao, waonesa ukana karitsina haja, ngaridjo dunga izo ikao ndo rifanyao. Haizo, nakandza nionese pvanu, bo tonton watru mtukufu, owandru ikao ndo wauishiliao, wao yapvo, ngwao wendji, ngwaudungao, na pvo imana walo yapvo, ngwatsao hundre ze faida. Na epvanu ze faida ikao ndo udjoka uzihundra baanda wasa wabuwe le shama linu ndayi harumwa owakomori kamili. Ukaya tsikandza nionese uadilifu, uadilifu, iyo sontsi pia, Mwenyezi Mungu aamrisha. Harambia ukaya. Harumwa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilo harumwa Surati Nahli, harumwa aya ya hindri ya 90, mbese wale namna iyo 90, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambia ukaya, إن الله, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, يأمركم, ngumuamrishoni, بالعدل, haula uadilifu, ha uadilifu. Yaani yo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo ukana إن, hakika, Allah, Mwenyezi Mungu, يأمركم, ngumuamrishoni, بالعدل، أو يأمر بالعدل, nguamrisho ha upariania uadilifu, والإحسان, na ufanya, na ndrongo ndjema. Ya ihsani hindri, ndo uabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, he namna ikao ndo ya uamrisha. وإيتاء ذي القربى, tsi bahi udotekeleza wenika wala wa karibu mwaho. Yapvo haina wakati ikao ngawe na hindru, yapvo lazimu ketswandza ushirumia weshe, sha pvwake hindri, mahindru mla الإحسان، الاعتدال، أو العدل, ndo uadilifu bahi ndo Mwenyezi Mungu utsahao. Eka ngawe niyo utsola weshe, yakandza unise wene ze famiyi zaho randzi, fetsuze wala mrwadjina. Yapvo amba ukana hauamrisha, haamrisha pvwake uadilifu, والإحسان, na wema, na ndrongo ndjema. وإيتاء ذي القربى, utekeleze, unike wandru wa karibu mwaho, uwatsengelee, ha mali, ha fikira, ha uwalaulia. وينهى عن الفحشاء, sha Mwenyezi Mungu hakandza wambe ukana, hauharazizia na haina ndrongo mbi, inga uyontsi, ndrongo za khatwari, ndrongo za dhulma, ndrongo zitsondizo, والمنكر والبغي, haizo pia ndrongo za munkar, ndrongo ikao uzifanya mwanadamu, mwanadamu wala ngudjo ipvwa nizo. والبغي, na ubaghi, na ndrongo za wi wenda mnyono na ndrongo kezo toshi. Haizo pia Mwenyezi Mungu hamba ukana يعظكم, Mwenyezi Mungu haka umuadhiani, لعلكم تذكرون, laala hanyu ngamdjo ukana, ngamdjo ukana mwafikira, ngamdjo udjua, izo ikao ndo Mwenyezi Mungu yamwambiani. Yapvo hakandza mdru ukana haina mwanadamu pia, nake harumwa ndjema, yake harumwa ura Mwenyezi Mungu, yake djuma ufanya ndrongo ndjema, yadjitowe harumwa ndrongo mbi. Ukaya ngapvo wandru ikao wasa wala wahayani, kwatsina haya. Imma ngwaonizo sha ngwawanao, ili watsionise kabla rishindia. Haize twabia mbi ikao ndo ziparihaniao, na zila wi ikao ndo udjiriu, na zila dhulma zindji ikao ndo ziparihaniao usoni mwa wandru wao. Watsona woyi, watsona woyi, sha watsona djuma uranganya. Bahi ndo mdru akana riware, yaani ndo rantsi ndo warongoza, ba urongo fanya ondro. Ari ba longo harumwa ndzia ndjema. Sha ritsi warongoze, watsi warongoziwa. Na wao ngwao harumwa ze jamaia, ngwao harumwa ze association. Izo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana uri ni ba nafasi. Yo nde mana mbokana, baada mausa undjia mweza ndrongo zinu. Ngwendo mbio, harumwa mabundjilio, na wendji, ikao wao wandru na Muhammadasi, wao wandru ikao ngwao na ba ilmu Muhammadasi, sha, ze nafsia zahao, zishindi za wanadamu pia. Au kao yaani ngwadjihubao, hubiao. Wadja warenge mna funvu, harumwa mafunvu, yaani, wakazao mafunvu, mathalani mafunvu 100, warenge maili yawe mararu ndo watowao, harumwa zile ikao ndo wadja wakazao ze wanadamu ndrabo. Sha ye mafunvu 97, waongazijao harumwa ze nafuvu za moza hao. Na izo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana uri mba nafasi nga uyontsi. Apvo iyo, yaani, tsikahandza pvala ndja pvanu, nionise ula uadilifu, ukaya Mwenyezi Mungu haunike bahati iyo, hundjia harumwa ndrongo djizo, ngudjoka ukada we na wazungu, ngudjoka ukada we na Wangereza, ngudjoka ukada we na Maafrika, sha wewe, we mwana Mkomori, Muislamu, yapvo sisi izo udjoka utedja usoni mwaho, ndo ukaya uzingare ula Uislamu waho, utsikiri ushindihe, ize faida na ziparihanihe, izende ha usawa, zinikiwa wenyizo, wa haina mwanadamu pia yahundre haki yahe. Uka hindri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia hindri, يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru ikao ndo mwaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, كونوا قوامين لله, na muhime, au uhimisa ze ndrongo izo pia sha, hasibabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. شهداء, na muhime لله شهداء, yaani na mzishuhudishe ndo Mnyezi Mungu, sha mtsishuhudie mwanadamu inga yontsi. Wasuka mwana kana pvala, mze Hamadi pvala, mbusi pvala, mashallah, mashallah. Sha eze ndrongoo zinu eka nguzifanyo, zifanye ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uzishuhudishe Mnyezi Mungu waishe. Basi, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukana قوامين لله شهداء بالقسط. Na mzionese, na mzishuhudishe Mnyezi Mungu, sha ha ulao uadilifu, ha usawa. Basi bo mtukufu, ikao ndo nakandza nuhambie pvanu, ili uelewe ndo za ndrongoo zinu. Uka uadilifu, inu ndrongoo zikao ngiyo muhimu ndo. Na kena umkinishiha, ukana leo, ngudjo harumwa ndrongoo, harumwa hazi dja inu, kaka rueshelezizia. Ukaya, ngawena, rubama ngawena maalumati yahe ustaarabu, ngudjo kamanda unise ustaarabu yaho, uonese zile ikao ndo udjoka uhutajia. Sha sisi, madama hundjia harumwa upara fundi, sha kudja paro journaliste, yapvo mi tsina ka huambia ndrongoo zindji, ukaya, tsi ndo ukaya, nuhonise e namna ikao ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadjo rikusudia harumwa ndrongoo dje zinu. Yo nde mana amba ukana, يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru ikao ndo mwaamini, كونوا, yo fi'lu amri, na mkae, قوامين, yaani, na muhime, لله, ha Mnyezi Mungu, heze hukuki zahahe, شهداء بالقسط, sha mke, yaani mzishuhudishe ha uadilifu, ha usawa. ولا يجرمنكم, yaani mtsibalieni, yaani mtsikae, baike nganyi ndenyi makafiri, sha mtsifanye uwi usoni mwawo, mtsonekane makafiri, ngarwabazizao, rirenge, sha wallah, haina wakati udjo ufanya ndrongoo djizo, wonekane makafiri, narwabazize ba ngarirengao, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana uba nafasi. Hauka sontsi pia si ziumbe za Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu harisisa mwe shipvandre sha ntsi shinu. Yapvo harandzi harisisa, yende urilelo, yende uritundo. ولكم دينكم ولي دين. Wadjo kana zi dini yawo, rikane yahatru. Ngaridjoka uhundrana harumwa mawinda, na nde ndo bangweni kiyama, ndo pvanu ridjoka udja risanganye sontsi pia, haina mwendza haki ya ihundre. Yapvo nge hunu sontsi pia si watwana wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapvo ka, eka ngasi ndasi nawo, kwatsuriuwa, kwatsuridhulumu, yapvo eka tsuhandza pvatsu riwadhulumu, riwataabishe. Ngasi harumwa ntsi yawo, mathalan. Au baike ngwao harumwa ntsi yahatru. Sha eka wahimi, kwatsuritaabisha. Yapvo lazimu waadilifu wakaye. Utsambe kana we Mkomori ngamumbazizo harumwa mahakama, utsambe kana we mzungu ani ngamumbazizo. Utsambe ka we maskini, au we tajiri. Sha zontsi pia ngapvatsaho waparieni he usawa, uadilifu, haina mwanadamu pia yadodjeza haki zahe. Wele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amba kana hindri, كونوا قوامين لله. Yaani muhime ha Mnyezi Mungu, heze haki zahahe, mzitekeleze, شهداء, ha uzishuhudisha, بالقسط, ha uadilifu. ولا يجرمنكم, yaani mtsibalie, mtsijibalie hanyu ntsi pia, شنآن, uwi na uwengefu, baina hanyu ne makafiri, au baina hanyu na wala wandru ikao ngwao mamaskini, sha na mke sawa, mtsibalie ukana ngamwengola, ngamumbazizwe haki yahe. Iyo nde namna uadilifu ikao ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yautsahao. Apvo nge izo pia, ngudjo risamihi eka ngariweshelezao ka pvanu, kudja kantsi harumwa journaliste, sha ukantsi hosoni mafundi, yapvo ngudjo kaweshelezizia za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaya we mwana Mkomori, mwana Muislamu, ngarihwambiao, madama undjia harumwa ze bwana zinu, sha ewe, ngaridjo kanda tari uzisiwa ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngaridjo kanda ta Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ariuzise. Yo nde mana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauresheleza uka ewe, ani, Mnyezi Mungu hamba hindri, harambia aya, ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. Yaani, basi mtsijibalie ukana, ngamrenga ukana, ngamna ufishila mwadilifu bari wenge maskini, au wenge kafiri. Sha na pvwake uadilifu usoni mwawo ntsi pia. اعدلوا, na mwadilishe, هو أقرب للتقوى. Yo ndo djo onesa ka kweli, nganyi karibu na ura Mnyezi Mungu Subhanahu. Ani ngamkurubia usoni mwa ura Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mungu hamba ukana, واتقوا الله, mre Mnyezi Mungu, إن الله خبير, ba hakika Mnyezi Mungu خبير, yeye ngena expérience nyindji, بما تعملون, izo ikao ndo mfanyao. Apvo nge, mwanama mtukufu, ikao ndo wadja pvanu usiku wa leo inu, udje uonese ewa Komori ze faida ikao ndo waroshea uzitsahao usoni mwao. Haizo pia ngari utamani, insha Allah, izo ikao ndo rahambia pvanu, uzizingare, ili Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadjo huwaswilisha, yadjo hunika faida zindji, yadjo udjibiza ye masiwa, au kana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wakati yadjo hunika, sha udja ubaliya mna kinyume, basi Mnyezi Mungu huono. Haina mahala ikao ndo uliyo, haina pvanu ikao ndo udjo kawitriya, haina pvanu ikao ndo udjo kawihantsi, o pvanu ikao ndo udjo kawibeha. Wallahi, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo kahuona no ndo kiasi utoshi. Yo nde mana ka Mnyezi Mungu yekala wa yeshelezezia. إن الله يأمركم, hakika Mnyezi Mungu amrishani, أن تؤدوا الأمانات, mtekeleze zila amana, إلى أهلها, harumwa wenyezo. Uwanikezo, mzitekeleze. وإذا حكمتم بين الناس, eka mkahantsi ngamu hukumu baina ho wandru, أن تحكموا بالعدل, ngetsaho muhukumu wa uadilifu, إن الله, ba hakika Mnyezi Mungu, نعم ما يعظكم به, izo pia Mnyezi Mungu hakusudia ya mwaidhiyeni, إن الله كان سميعا بصيرا, na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde mwinyi windji wa uishia, we nde mwinyi windji wa uona izo ikao ndo mfanyao. Apvo nge zinu pia watukufu, naridjuwe ukaya ze faida zinu ngarizandzao. Ritsike djo wasaya walo wagangi, walo wahadazi, watsongo walo djuma utso hadaya masiwa, walo djuma utso hadaya wala walemevu, walo djuma utso warengea mali. Basi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi, eka nguwandzo yawangamize, owandru wao yo dakika ndzima, hata dakika ke yo djopvira. Sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wambia ukana, ولا تحسبن الله غافلا. Mtsidhwani ukaya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadiwaza, hafili hadiwaza, عما يعمل الظالمين, zezila ikao ndo madhwalimifu wafanyao. Kaka djo wapvesha mabaya, na taabu na mashaka, yawangamiza wo yawatowa. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Sha wontsi pia wahantsi, usiku hindri, wadjoka uhima, warubue matso yao, yake mahali mahali, watsudjuka udjo udisa, na yude ntsu kiyama. Udo pvanu ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawalindao. Izo pia mtukufu. Izo nasiha, ngarishelezeziyao, urihwambie, kaya we mwana Mkomori, wadjitolea, umu watwani, ngarandzao ze ndrongo zinu, haina namna ikao ndo udjoka uzifanya pia, sha utsodo ishila ukaya ngapvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurangaliyo, o mahala ikao ndo uliyo. Ritsilenge o wandru ikao, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawarongoza, yamba ukaya, أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Eba ngamuaminiwo, enusu zambwa mwe Kur'ani, noka enusu zambwa mwe Kur'ani muamini, uka ngapvo swala, ngapvo zaka, ngapvo tsumu. وتكفرون ببعض, mkufuru enusu zambwa mwe Kur'ani, na ndo udjo kana dhuluma haramu, ngo indjiyo, ora hitswa yo haramu, ngoro hitswa, ani opoma na nyoshe yo haramu, ngo zifanyo. Basi Mnyezi Mungu wallahi hawambia ukaya, فما جزاء من يفعل ذلك منكم. Basi kedja tsoke zilipvwa zaho wenyi ufanya ze ndrongo zinu, إلا خزي في الحياة الدنيا. Mnyezi Mungu yo mtrenda mlipvi nayi hunu duniani. Basi Mnyezi Mungu yo tsodo mdhalilisha. Ani o mwanadamu wola wandru mona nayi. Mwanadamu wola wandru ani wa kidjuma tso mlapviza. Basi Mnyezi Mungu yo mbesha nyibwade za peu. Hama ani mtaabisha randzi, ويرد إلى أشد العذاب يوم القيامة. Mnyezi Mungu hadjambe harumwa adhabu ndziro maudu ntsu ya kiyama. Izo pia naswiha, madama unikubalia usiku wa leo inu, ridjeri hadisi, na ngadjo ntsina wenda tahule, ukaya numa hadisi, sha inu tsi darasa, sha inu darasa, uka warishia ngwadjo unda faida wao, eke ngwapvendze, ukaya ze ijramu izo zindji, udhulumifu ngo windji, emafundi kwatsura Mnyezi Mungu, emafundi wesi wasa kwatsina hata imani, kwatsuona sa ukana pvanu imani hangu lazimu ndjizia mandrongo zinu, sha ngutsauwa hapa, yaparwa na aibu, yadhukurwa nayi, na hundre mahali. Wole la fundi. Wole ndo la mamlaka ye fundi, na shioni wa dini amba kana ngudjo hukumu Mnyezi Mungu. Ngutsauwa yapvulwa na, ani yapvulwa sheo. Yadeziwa, baada pvo mwando djifa, kama lapviziwa, mi udeziwa. Izo pia ngamziona watukufu. Wandru ikao kwatsina imani ngao yontsi, imani yao yawatawa. E imani yahao ngedjo kaya, wakati kao ngwadjo hima pvanu, wadje wambe ka darasa, wambe wafanya kadha, kadha, watowe dua, wafanyao. Sha imani yao harumwa ezifuba zao kazitsi, uka mwanadamu djo subuta gabili 2000, 2000, 2000 za euro za mwanadamu. Yani yatsona ukana pvanu ngamtsifanya nayi, sha ngono ukana pvala hafanya ndro. Bali udjo kaudja pvanu ambe kana mtrume afanyao, mtrume afanyao. Zontsi pia Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi ngumlindiyo zo maudu ntsu ya kiyama. Apvo ngeri kandza, insha Allahu, wairishia, waridunge, wadunge darasa inu, wahundre ne faida ikao ngwapvendze, insha Allah, ridjo handza, insha Allah, izabaki yapvo, urambie ize faida ikao nde mwana Mkomori adjo kauzihundra handani, handani. Est-ce que pvanu ze ndrongo zinu, déjà usa wandiso parisa ze faida izo, wandiso zipveho pvanu hazo, e pvanu Wakomori wandiso hundre mavuna, au pvanu apvahade utsahuwa ne ze mbio zinu udi uhundre, ili uzitsahe, ili uangalie emasiwa yaho, Uka zinu pia Mnyezi Mungu hamba ukana, ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطي أيديهم. Ya, ngudjo hamba باسطي أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون. Wao ndawa, nde madhwalimifu. Apvo nge ngarombo Mnyezi Mungu, inshallah, utsike parimwe nao. Ba Mnyezi Mungu haonesa ukana, basi nge undo onisiwa wala madhwalimifu, wakati walo harumwa, wakati kawelwa wangetolwao, malaika walo djumwa utso warema, e malingo yahao, wado wamba ukana, ntowe ze nafusi za mweza hanyu usiku wa leo inu, ba ngamwendo mwahundre zili wazi za pewu, apvo ezo pia nda wala madhwalimifu ndo wavungulwao. Ngarombo Mnyezi Mungu, inshallah, ze ndrongoo zinu uzifanya ikhlas, uzifanya ha ummo ne nia, eka Mngu hapvendze. Haizo pia, na upvendeza, rikandza ridjuwe, izo ikao, ndo uloni izo apvaha inu, udjo ka wambia Wakomori, ili wakinaye, wakene furaha mwezi fuba zahao, ne ze mbio ikao ndo zendao, inshallah, wa jazakumullahu khairi, na usamaha, eka tsirenge mrongoo mle, ba iyo ndjapvendza. Marahaba, marahaba fundi, ndo ukaya, le suala ladja apvaha inu, le suala e faida ndrini, ikao ndo yaparihaniha, ha usoni mwa le shama linu, randzo panga halo usoni mwa Wakomori. Naam. Liparihana faida. Mana randza 1951, Mkomori yandiso kantsi harumwa le djidji la Farantsa, kadja paro nikiwa djumba harumwa la mairie ya buliwa biro ya swahishisha ze ndrongoo za Kikomori. Harumwa Farantsa kamili. Ila leo, ADEPEC, yundri hakana ntsi shama la bavu, hau ya mdji, hau ya isiwa, hau ya ntsi. Sha irengwa ukana inu yahe dunia kamili heli walirenga. Warinika le djumba, warinika na la salle mbili. Ili za ufanyilia ze mahutajio ya Mkomori. Ili yendelee na maendeleo ya Kikomori. Na utartibisha o Wakomori. Ama raha Wakomori kwadjashinda, washinda wadiriki, waelewa. Haina namna ikao waeleza yapvo, haina namna heze roho zilio. Le shama linu lihundru taratibu ya ubule miwangu midji. Mana ngapvo mahala ikao ni mahala mbao, yo Lyon. Rifanyiwa na mikataba ya école ya écologie. Ya utunda ye arudhi. Ya utunda ye ziwalo. Ya utunda ye hawa. Rikubaliwa zo ngasina wana rahisa pvanu. Wadja pvanu watsukana maarifa ya ukaya ngwaona bala stishada ya mtsi ya Farantsa. Sha riwana mbwana riwahutsashia inscription. Wakubaliwa ya circulaire, wende wafanye misomo yahao yao. No watsende waremwa hayasa. Wana wao wakubali, wadja wadjandzi. Yo faida ya handani. He mimea ya leo na mau. Mana pvanu sisi zahatru, risari ende ngarendao. Sha o wana hatru riwatamani maudu, wake hama ndasi, wake na unono, wake na maesha, he namna ralelwa hata riwasuli pvanu. Riwasuli harumwa daraja ya ukaya pvasa inu. Rihundrana na mikataba ilo Maroc. Ikao wana wa Komori walio pvanu. Ngamzambo hadjiku. Wana wa Komori walio Farantsa pvanu. Wataabishiwa harumwa ezi stage. Na urasisti iliyo. Rikubaliwe ze likoli izo ngwadjo warenga en charge hunu Farantsa. Walawe yapvo, wende wafanye ze formation zahao. Ngedjo validewa hama nde heli ikao ngapvo mikataba ya coopération ya Maroc na Ifarantsa, ngiyo sawa sawa diplôme, ngiyo sawa sawa e coopération. Harumwa upande wa diplomate. Yahe misomo. Donc, yo faida. Rihundrana na mikataba ya saya. Ya ukaya leo ko wana wa Komori pvanu. Wadjo hundriha. Kwatsina wadja warihondro. Ngarenshi na sino awo riwapvame, ngaridjo djo wendelea ze mbio, he mahutajio ya bénévolat, harumwa upande wa hatru. Yapvo ngapvo taratibu zindji, ikao wandru wendji wa ignoré izo, parce que o wadzadze, wao wadjiliwa wana wao, kwatsina conseil, kwatsitsaha wadjuwe zipvirao, sha ngwatsi wamba pvanu, enda lola, enda lola, enda hule mna ipvande. Ikao wakati daraja ngaridjo henda wakati ngaridjo kana usikitifu. Ze nyipvande izo ngazidjo kenda zaramasiwa, rundi haye kana pvala ngasi matsoni, ruono wana wao watwali. Maudu. Na iyo tsi ndizo ikao karisi pvanu karisi ushemeza. Harumwa upande wa adilifu. Ngamfikiri kana ustadhi kangwe shelo mbapvi wakati ya FECOM. Yakala Juliette tsika miongoni mwa wandru wakayao. Bahi wakati nanikiwa multimédia com. Na Delmas, o uaminifu wontsi nikiwao ne daula wakati yo ne FECOM ya Komoro, ne ze radio, wanu wakaishiliya, zakapvira Komoro. Pia, wanu wakauzishaho. Baada pvo tsilawa yapvo baada tsihundru o utukufu waho mdji wa Fumbuni. Na vote o président, na iho ndo hanyu pvo fundi. Kapvatsi nukta mbi, na ifanya yapvo iso ndo wakati nakana napange nafanya démission. Hapvo nakana natunge le shama linu. Tsi démissionner, ili ndjo mtunge ndrongo ya kaudjo baloho widjo binadamu. Alhamdulillah, ndjakadjo wandru wanikwaze sheki, wadunga siasa, sha tsitapila o wa Komoro. Nonda pvwahundra jumba, wadjo henda yapvo wafanye bundjilio lahawo, wadjo hundra jumba, ende yapvo wafanye za Komoro, na ngarilindao zindji, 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 hosoni yapvo, no wana wasome, no wandru wanadamu wahundre ze faida, harumwa ze komini zahatru, harumwa masiwa hatru. Sha karidjahima pvanu ya utsaha yezi ya Farantsa. Karidjahima pvanu ya utsaha yezi ya Komoro. Ngarishemelezao hadjiku. Haina mwana Mkomoro ulo fier ne Komoro, wandze Komoro, utswandza yezi. Sha yandza we Komori randzi. Yo ni ya handa. Eka ngwandzo Komori, yapvo lazima rangariye. Eka ngwandzo yezi yo karina msavu. Mana mzungu amba karina ringa pvundru shamba démocratie. Ndo djo fanya zi yandzao. Sha mbapvi rilo nayo inu, ngaridjo hifadhwi ribale nde pvo tsi dju ne faida djo hundra nde rasaidiye ze komini zahatru. Ketsina komini ya Fumbuni bahi, hau ya Ikoni bahi, hau ya Mitsamihuli bahi. Nde Komori jimla. Na mi tsikantsi kana, tsikantsi yapvo ndjakantsi wanu wa Fumbuni. Ndjantsi wanu wa Bladjini, hau wa Hebambao. Sha tsivotewa no wana wa Komori, wa eze département, he ubaliya, he Komori. Wasalim. Marahaba mendji, ba isata aisiti mudu, mbo iswala ni sha isa idja. Hakika idja, sha inshallah, ikena uroha, ngadjo wa iri swali kamwe wapenzi. Ukaya inu ibada, rifanya opvanu. Ukaya iswala kana udjo wirantsi, idjo, déjà isa idja kweli. Haki. Uswali, halafu, sha muhimu inu ibada, ukaya kuna udjo uswali, ra udja ka usoma. Umsomo inu nge muhimu sana, mwanadamu yaishiye, elewe. Apvo nge, ngari hutadjiyao, zuki watru, toto watru, bwana raisi, kauli yaka raisi wa Fumbuni, alo apvaha dhwamana wahe association inu. ADPEC. Ha? ADB? ADPEC. Ha? Association ADPEC. ADPEC. Muhimu ngari mshukuriya oze jitihadi kauli yazifanya, uka ende ze mbwana za Mkomori, Mkomori, udjo shinda yawane, ili yaisheleye ola mdzadze ikao nge udja dundju, ola mwana ikao ngudjihundra, ani ngudjihundra harumwa mihandaya, hakantsi bure, yatsona mbanongo, ndola mwana Mkomori ikao ngudjo isheleya ukaya, pvanu hunu Farantsa, ngasina mkontsi wa Kikomori, ngasina wana wa Komori walo pvanu, na si urenga kabeke wazalwa pvanu, sha si tsurenga kana wao ndo wana wa Komori, wontsi pia. Apvo nge ze mbwana zinu nguzendo na wana nizo. Ngutsaho ze faida zahe Mkomori. Ngutadjiyo ze faida ikao ndo Mkomori yazitsahao. Apvo nge ngaridjo uhimiliya, ika ze ndrongoo zinu, ngarizionao, ukaya ze faida ngaziredjo wana wa Komori, ngaridjo uhimiliya, heze ndzia pia ridjo ushinda, ze ndzia za kifikira, ndzia za nvuu, na si ngari utadjiyao tsena wandru pia, wadje wahwangariye, ba mwana mdzima, uko shindule makoti. Sha ngoniso ila amuru, ne ila hamu, yaho, ne masiwa yaho, na ne ila hamu, ne midji yaho, na ne ila hamu yaho wana waho wa Komori walo hamwe ntsi ya Kifarantsa, ukaya ngasi harumwa ntsi ya khatwari, na ntsi inu ngaridjo ukaya, pvala wakati wa Mtrume swallallahu alaihi wasallama, yo udjo amba kana na mfanyo hijra, mrohe harumwa ntsi ya ukufuru, mwende harumwa ntsi ya Kiislamu. Sha pvanu ngarifanye contraire, ngarirohao harumwa ntsi ya Kiislamu, rindjia harumwa ntsi ya ukufuru. Yapvo na uze qualité za ukufuru pia ngizo pvanu. Na pvanu ngarandzao uriprotéger wana hatru, ukaya kana wana hatru, ika wandjia mroni, riwabulia, wandjia mroni, na pvo na nasi pvanu ngaritsundjia mroni, au kasili ya kasababu watsuka undjia mroni. Pvanu mwana yo udjo uzalwa, yo uzalwa Muislamu, she wamzaya, ndo wamrendao Mnaswara, au wamrendao Myahudi. Apvo nge zinu pia, Ika sisi, ribuluwa na wanu. Ena mna ikao ndo wandza walele, wani, walele shehe. Ngaruwanikao ze liberté zahao. Mwana ngubo ndo pvondze habaliya ze mali. Hadja hunika mdzadze, hanika mbaba. Ba umdzadze urenge, ba maulu ngapvo haya sa ili ulinda Ukomori. Yapvo nge haina zudjuka ukaya piya, wallah. Haina zudjuka urendeha piya bo mdzadze, yapvo ngawe dhwamana, heze mali zile ikao ndo yadja nizo. Hata mtrume harambia ukaya, eze ntsu za mwiso, ane dunia mwiso, basi ngamdjo uona ukana, ngapvo wanadamu ikao kwana kana mba fikira nga uyontsi. Wala kwana ukana mba haja. Wakati ikao ngwadjo ndo nikwa mali, sha kwana ndo tsawo djo ka izi ndzila nda ngazono nda, ani, ziyangu handa hupvi, au zidja namnadje, sha ngwadjo urenga, warumie, na zila mali ikao za haramu, mali za khatwari, zila piya ngwazirengao, warumia, pvatsina udjo ukaya, izi ndzila ndahu. Apvo nge umwiso wa uhindri, udo mndro wa jahannama, ili namna ikao ndo mtrume harambia. Apvo nge bo watukufu, ikao ndo mridungao, na ridjuhe, risaidie mwananyasi, risaidie mdjomba hatru. Heze fikira zinu, eka ngapvodjo ushinda, ha fikira, ha mali, ha nvu, rimsaidie. Ba pvanu, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Haina amali piya ngazidjo he niya. Haina ndrongoo piya mndru azifanyao ngaziparihao ne he niya mwanadamu. Hatriya niya ndjema. Apvo nge na rimshangiriye, e niya ndjema ikao ndo yaitriya, pvatsu ridjo hundra neze faida zinu, maulu unu duniani, na maulu ntsu ya kiyama. Apvo nge ngarushukuriyawo, mdjomba hatru, zuki watru, bwana raisi, ze fikira ikao ndo wadja nizo pvanu, na ridjo handza ufanye khilaswa, yani, de ila déterminer ndro ndro, wa Komori, insha Allah, weka waroha pvanu, sha wadjuwe ukana riroha na nukutwa mbili ndraru nne, ikao ze faida izo, wa Komori ngwazilindao maulu, ika ze ndrongoo zinu ziparihaniya. Tsi bahi, e pvanu ze ndrongoo zinu, baanda waka raisi, o mdji waho wo urandzi, ushindi utundu, wangaliya ila zila twabiya mbi ziparihana o mdjini, na wala wadzadze ikao wazifanyao, wafilihane dunia inu warandzi ne akhira, hasibabu mali, warenge wana hawo, watriya harumwa msadjadja, watriya harumwa batani indji sa ila. E pvanu ze ndrongoo zinu ikao ndo zifikiriya mbapvi, ukaya ze ndrongoo zinu ngizo na khatwari, usoni mwa Mwenyezi Mungu, ba ike wamba ukana zinu ngizo na faida uka ngwahundro ze mali, ba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguramba ukana هل ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. Ezi muhafilishani ze mali zinu, ne ze nyikumbi, ne makesi mendji yanu حتى زرتم المقابر, hata mdje mfe mdjo makaburini hunu. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. Amba ka zinu piya ngamdjo ziona, ngamdjo zidjuwa, tsena ngamdjo zidjuwa ha usabuzi ya ukweli. Basi enda hata Mwenyezi Mungu hamba ukana لترونها, ngamdjo iona, udahu, harumwa mndro wa jahannama wakati mdjo usiwa, mdjo himiswa harumwa mndro wa jahannama, aba yolo wakati Mwenyezi Mungu ngudjo musa mali zile na ikamna mna kauli zurumi. Aba nge rihunika ule kalima la mwiso, bari rungu hali, ridjo ukenesha, ulahe wa Komori, wanike twamaa, hezo ikao ndo ze faida ikao ndo wadjo uka uziparisa, harumwa mkontsi unu, e pvanu mkontsi unu ngapvo wa Komori tsena mlo pvadzima, au ndawe na wandru, na wadjeni, au pvanu ndawe na wa Komori, ndo mlo harumwa ze ndrongoo zinu. Na. Ze ndrongoo zinu ngizo na wa Komori. Na. Eka ngapvo wadjeni walo dingoni, waridunga sha zitrendwa leo wa Komori. Mana biro ya wa Komori. Na mi ngamshukuriyo pvanu. Ye biro ikao ndo wahimiliya ze ndrongoo zinu. Kana nde mwana hatru Yusufa Swalihi. Ikao nge Komori pvanu zambao pvanu. Ngamshukuriyo nana owa mafondateur, na mdzadze hatru Jeannette. Mdjini Kobe ulo Marseille. Ngamshukuriyo nana mdrumshe hatru, Ali, mdrumshe Ali Kasimu, wa ulo Paris. Ikao uwo nde dhwamana wahe Île-de-France, harumwa mazama ya mtsanganyiso pvwadzima. Ngamshukuriyo ye mwanamshe Mmwali ulo Paris tsena, wo nde coordinateur, coordinatrice, wahe le shama na hunu na Mwali, hunu Ufarantsa, hususwan Paris. Ngamshukuriyo tsena no wandru ngapvo wanama wa Shimitsamihouli parwa Usni na Ikoni, mana tsimvumbuliya no walo Komoro. Kao ngawo iyo yetsida kana shama tsihimi mimi. Sha ngamombo Mwenyezi Mungu, o jimlifu wa Komoro, harimwa ezi ntsa na ntsa zahe dunia, ngwadjo zidunga le 9 septembre, wa uthibitisha ye projet ya 2023 na 2024, harimwa entsi ya Komoro. Kao ngedjo rongola apvo hosoni mwa ma élus. Wa invité wa hosoni mwa wakati wana wadjoka unikiwa ye mabambu. Yahe mapereshe. Apvo nge, haina Mkomori, ulona nafasi. Ngandzo yahudhurie harumwa mdji wa Marseille, le 9 septembre, ngandisao randzi 9 heures, 10 heures, samahani, 10 heures, hata uhondra 22 heures. Hausa kari hapvwadzima ndasi no wana hatru. Hauonesa ye communauté hatru. Ruonese no wadjeni communauté hatru. Nekala si handzo wana hatru. Na ridjo handzo wana hatru wende usoni. Ne ridjo unika shwabaha. Rerema mwango. Wana hatru wakubali wandjie. Sha eka karidja hima heliyo. Rakana pédagogie. Na udzima. Karina paro hundra faida za wana hatru pvanu. Harumwa entsi ya Farantsa. Yeso kazi wadjeni basi. Rirende hama ubalangozi na mikoba. Apvo nge kwezi, hadjiku, hanyu ntsi pia, ha nvu za hanyu, ngamumeyoni, ridje ritsanganye pvanu faida ho wana hatru wadjorenga sha pvanu sisi ndingo hinga si wababa, maudu, ngaridjoka wabaye kamwe wapvendze, sha wana hatru wadjula ngizo manasibu. Sha mdru atsione kawola ntsu henda ba ulange pvanu. Mdru atsione izo. Mdru atsione fikira roho mbi. Ntsu henda ba mi ntsu rongowa. Dje zidjiriyo. Mana zo ngazidjiriyo harumwa Ukomori. Uwade mdziro. Kandja trende yapvo ntsu henda. Ngaritafadhwaliyo pvanu pvanu djihadi wahe ntsi. Ana mwanadamu kao mwendza ufahari. Mwendza sudja. Undo wakati lazimu ritapvilie ezisiwa zahatru, no wana hatru, ne ntsi yahatru, Mwenyezi Mungu yaibarikishe, sha isangamiane ha madji. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Apvo nge, amenda ukaza kifu. Ngaripvesheleo marahaba mendji, wandru ikao ndo waridunga pvanu. Mwenyezi Mungu yadjo wanika taufiki wao. Wa Mwenyezi Mungu yawanike baraka wenu wana hao. Ngarishukuriyao zuki watru, fundi watru, zuki, tonton watru, raisi, heze djitihadi ikao ndo yazifanya pvanu, yazibalia usiku wa leo inu yadjanika Wakomori. Rionesa ukaya iyo nde namna uwatwani, uwatwani ndo wesheleyo emwananya uluta harumwa taabu, sha tsi ndo ka hari hazalwa harumwa ardhwi, sha emana uwatwani, ila ndo ukaya wangalie mwananyaho ulo harumwa taabu, umfikirie, udjuwe kana we nde mwananyaho mwala harumwa yaani, ardhwi ndzima, mwalo harumwa mdji mdzima, harumwa ntsi ndzima, iyo nde namna ye rikopara, rikwambilwa kana we nde muwatwini. Apvo nge muwatwini, ndo udjo kantsi yafikirie zitaabu zahe mwananya, ukaya ngarona uwendji, walona ma capable ushinda wasaidie, wala karina wambe ukana wala ma muwatwini. Wadjuwa amba wala wazalwa harumwa entsi, uka pvanu mzungu udjo uzalwa harumwa entsi ya wandru. Pvanu Afrika udjo uzalwa harumwa entsi ya wandru. Sha uonesa uka kweli tsi zalwa harumwa entsi inu, mwe ardhwi inu, daula ila irumbi shaho, ni mwananyaho, ikao nge harumwa taabu. Iyo nde mana ramba ukana we muwatwini. Ukaya matajiri wendji, walo masiwani. Ikao ngwaonao waroha harumwa midji yahatru, remi hure mititi. Ngodjo ona ukana tajiri wenge tajiri, ngena mali, ngena maduka, ngena magari. Basi ngapvo mndani hula ngapvo masikini wa timu kume, watsodjo shinda ona pvahindru hala. Bahi ngodjo ona kana legu wapviro pvala la tasira djora masiyo hata utsodjise matso angalie, le daho randzi, ngedjo amba kana ngwaremo mhono. Ola kana amba ola muwatwini, ola mwanadamu ikao, ani Mwenyezi Mungu waye ndo tsuka mswifu, sha ola mwanadamu ikao, katsina hata mbano mba fikira, sha uwatwani ndawono kutsina, sha nga udjuma utsofikiri mwananyaho ulona. Apvo nge ngariunikao, ngaripvesheleo marahaba mendji. Mwenyezi Mungu insha Allah ngudjo utukuza. Mwenyezi Mungu yahunike ze faida zinu, mwananyaho wa udunga. Mwenyezi Mungu yadjalie Wakomori pia kamwe wapvendze washinde wadirikiza ndrongoo zinu, haina mwanadamu yadjushilia mwananya hama ndaye. Insha Allah Rabbil Alamin. Apvo nge enda ratimize barnamaji yatru inu, insha Allah. Ngarishukuriyao 5 sur 5, ikao madhwamana ikao nde walo pvanu, ngaridjo kana ndo ipara Naswir Ibra, ngapvo Saplo, Ibrahima, Maulida Saplo, ngapvo mwanamshe watru mwandzao, wao ndo wandru ikao nde ma journaliste wahe, noma indi, page inu. Ngariwapveshelea marahaba mendji, na washukuria, watsorinika page yaho usiku wa leo inu, djaribise barnamaji inu. Apvo nge, Djwandza urinike. Nasi ri wa invité, wambie kari wa invité, ami hono, avec les bras ouverts. Inshallah. Wala amba ka ngedjo ka le date ngedjo ka ndi? Ngedjo ka le 9 septembre, ngedjo ka ya armée Denis Papin dans le 15e hunu Marseille. Ewa. Inshallah, wele date ilo, Soiman landze pvanu, ili wandru wado isheleshele ya ndrondro, watsidjo. Ouais, 9 septembre 2023. Voilà, landze pvanu. 09 septembre, hau. Ndeyo kwezi. 09, bon, septembre, octobre, yabo, octobre 10, 11. Hau, septembre, octobre, non, non, 9, 09, 09. 09, 09. 09. 09, 2023. Voilà. 2023. À partir de 10 heures. À partir de 10 heures. 10 heures à 22 heures. À 22 heures. Ah, Dahubi. Denis Papin dans le 15e. Denis Papin. Ah, Denis Papin. Papin. 15e. 15e. Inshallah, wapva ngwadjo afficher yapvo, ngwadjo yona, kama ngwapvendze, inshallah. Apvo ngamdjo mbesheya ne lien, ngamdjo mbesheya ye pub yahayo ya onesa ze barnamaji pia. Eka ngwapvendze, inshallah. Apvo nge lahu wa Komori, uwapveshele marahaba, wandru ikao ndo wahudunga apvo, wakauishiliya, inshallah, uridjo uombe dua apvo, uridjo undjeri iswali na inshallah isa idja. Inshallah, wandru sasa wadhani. Mashallah, ngamumwombeni unono na maesha mendji, inshallah. Na naumbeshelani marahaba mendji, omdungo hanyu heze ndrongo zinu, parce que zintsi zahangu, sha zintsi zahangu nanyi. Na umwombelani dua, kana Mwenyezi Mungu yatiye, ani mwanadamu kaulo na roho ntiti, ike nkuu, harumwa ze ndrongo zinu, haushinda re mwangariyo wananyanyi, mabani hanyu, ma journaliste, ritrangaziye ze ndrongo zinu, Mwenyezi Mungu aribarikishe, hauhundra eze faida, eze ndrongo zinu ndo harumwa mabavu yahatru sontsi pia, nano unono wahatru, ridjo pvo ntsi dju hatru kayo ndo fahari wahatru. Na upvesha marahaba Madame Samia, ikao lo Avignon, ikao waye yeye nge mengoni mwa haweleza, upande waho wana, docteur. Apvo nge kwezi, 5 sur 5, ngarimbeshelea uni marahaba mendji usiku wa leo inu, na hususwani tsena pvamwedja na fundi, washinda wanifobowa pvanu nakaya, na waswili harumwa ndrongo hama nda zinu, ikao leo ulemengu wontsi pia waishiyao, hosoni mwa wanama wa Fumbuni hama ndami. Ngamshukuriyo ha Mungu na mtrume, Mwenyezi Mungu aridjaliye, rike na uhayati wa mwindji, wa ushinda riwaswili ze ndrongo zile kama ngwapvendze. Kama ngwapvendze, inshallah, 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 Rabbil Alamin. Apvo nge, ngarendo na ukaza pvanu, na umbeshelea marahaba mendji, watukufu. Apvo nge, Mwenyezi Mungu, inshallah, ngudjo riwafikishe zo ikao ndo la zamba pvanu pia, ya Rabbil Alamin. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. رب السماوات، اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان. نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين واغننا من الفقر يا رب العالمين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا إنا نحمدك حمدا كثيرا ونشكرك شكرا كثيرا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، اقض عنا الدين وأغننا من الفقر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله لراغبون. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره، الحمد لله الذي لا يخيب من رجاه. توكل عليه فكفاه. الحمد لله الذي من وثق به لم يكله إلى غيره. الحمد لله الذي هو ثقتنا حين تسوء ظنوننا بأعمالنا. الحمد لله الذي هو رجاؤنا حين ينقطع الحيل والحبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mwenyezi Mungu inshallah ngudjo riwafikisha, yarikubaliye ze dua ikao ndo razomba pvanu. Mwenyezi Mungu yadjaaliye baraka nyindji idjo masiwani. Mwenyezi Mungu yatowe utumifu ulo masiwani, nano ulo harumwa mabara pia. Mwenyezi Mungu nahaulile owandru ikao wakantsi djuu mwa udhulumu we maraiya, djuu mwa udhulumu owananyao, owadzadze hao, owababa hao, owajomba hao. Mwenyezi Mungu nawahauliye, yawaredjeze imani harumwa zifuba zahao, برحمتك يا أرحم الراحمين. Mwenyezi Mungu yadjaaliye owana ikao ndo riwadhukuru pvanu, wake wana waislamu wadjo ura Mwenyezi Mungu, wadjo utriya owazaya mbepvoni, hasibabu nde malezi ikao ndo wadjo udjuwa nayo, ridjo yatsaha ili rilele wana wanu eka Mungu yapvendze. وفقنا الله لما يحب ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masihu mema ya kheri hanyu ntsi pia, insha Allah.